Eben Architectural Digest, ganz auf entspannt, gönnen wir uns noch ein paar Celebrity Bedrooms. Also, Celebrity Bedrooms. Oha. Ja, aber sicher interessant, weil ich habe ja auch Bock, irgendwann in den nächsten Jahren wahrscheinlich auszuziehen. Von dem her, interessant. Da bin ich dabei, Digga. Die rechts gefällt mir noch. Oha. Die rechts gefällt mir noch. Die da, oder wie? Oha, auf Milf angelehnt. Milf Hunter, oder was? Lul. This is where the magic happens. This is the master. The bedroom. So this is my bedroom. This is my room. Come on in. Ja. This is my room. Nia Houston Huston. Nija Houston Huston. Wer ist das? Kennt ihr den? Ganze wilde Skater. Ah, das ist ein Skater. Anscheinend ist es ein Skater. Habe ich nicht gekannt. Room, which I absolutely love. We got this dream catcher sketchy thing right here. It's basically just all my style of stuff. You see a lot of skulls in here. I've always liked decorating my house with a lot of random skulls and stuff. This little guy's sick. The skull thing came about like over time. As soon as I started getting tattooed, I got a couple of them. I think that was the first one I got right there, like an eagle holding a skull. And it just kind of kept going over the years. And my Also das Zimmer habe ich generell eigentlich noch nice gefunden, aber die ganze Skull-Geschichte, also man kann es auch übertreiben. Friends always say that I have a little bit of a dark side to me, so I feel like I guess that kind of brings it out. They're always giving me shit about it. This whole like view with like the ey. Open Aber was für ein View, hey, du stehst am Morgen auf. Stell dir noch vor, ich stand am Morgen auf und dann hat er so ein View. Ey, Digga, was für ein View. Also das wäre Goals. Da brauche ich noch ein paar mehr Spenden, Kapi. Glass look and kind of how this room matches downstairs was really what sold me on the house. That painting, my Aber eben, das Zimmer an sich, eigentlich finde ich es noch geil. Also ich finde die Farbkombi und so wirklich noch schön. Das Bild dort links mit den Baum und so, finde ich jetzt nicht so nice. Das Bild mit der Frau, ja, Geschmackssache. Aber eigentlich schön, muss ich sagen, sieht es geil aus, eben außer die ganzen Skulls. Und vor allem auch das dort in der Mitte, ich auch nicht, das Bison, ja, mal wahrscheinlich Bison, oder? Aber sonst finde ich es geiles Zimmer. Buddy actually came here and did for me custom piece. He literally just like drips the paint on and somehow turns it into an amazing piece like that. It's pretty awesome. Now this is my area. Hier eben, habt ihr gesehen, Chat, das ist Cara Delevingne. Delevingne, ja, ich kann den Namen nicht aussprechen, aber ich glaube, es ist Delevingne. Ja, aber sieht schon mal ganz wild aus, überhaupt nicht mies. This is what I call a room. Come in. It's kind of like a seating area. And another one, obviously. This is where I have my business meetings. I collect ashtrays. This one's a fun one. Oh, shit, Digga. To get it in the hole. This is my boob incense holder. This is a lion ashtray drinking out of a ashtray. It's not very nice. Because she's a Leo. And after a long day, I Ja, aber ganz ehrlich, die Farben da drin. Also ja, jetzt ein einziges Objekt im Haus kann ja die Farbe haben. Also das Zimmer, das ist gar nicht meins, überhaupt, also überhaupt nicht schön. Like to retire to my very large bed, which I can fit me and all my dogs in, which is great. I just wanted a really big bed because No. I have very long feet. It's a custom size bed. I did. So, das Bett ist so lang wie breit. What the fuck? Aber was, nein, wirklich überhaupt nicht mies. Überhaupt nicht mies. Auf Epilepsie angelehnt, ja, das ist wirklich gar nicht. Wie findet ihr es? I think it's about 11 feet. Okay, this is where the magic happens. Where's your home? That's what I was gonna say. Ah. Hä? Hier sind zwei Zimmer. Also, zuerst ist Cara Delevingne, dann Poppy. Ich komme nicht nach. Poppy Delevingne, hä? Welcome to my room. What could I say about this? It's very zen, Very poppy. Very relaxing. It's where I like to meditate. I just wanted a little space where I could go and be calm because I'm not a very calm person. So this is what I've kind of created. I went for this beautiful tropical de Gournay wallpaper. It's kind of in running theme with the rest of the house. And I made a bed big Das ist schon gar nicht meins. Also, nein. Enough to swim in because my husband and I are both giraffes and 6'5". Ist das ihre Schwester oder was? Ich komme nicht nach. Ich komme nicht raus, verstehe ich nicht. Aber ich finde das, das ist für mich auch von Skala von 1 bis 10, finde ich als 3 oder so. Ja. I call them oblong. That's why she calls us oblong, because we're Well, we're giants. This room is so bright that I have to put a protective force field around me because it burns my skin. From my bed, I get to look out onto this, which is pretty spectacular. Getting to wake up in the morning with the sunshine and the leaves and the palms. It's like Malibu Barbie. It's all I ever wanted to be. This is my bedroom. So originally, Chelsea Handler. Chat, wisst ihr, wer das ist? Ich weiß es wirklich nicht. Deine Schwester. Ja, Chat. Ihr seid genauso blöd wie ich. Ihr seid genauso blöd wie ich. Also meine Schwester ist das auf gar keinen Fall. This was a wall. There was no glass and there was no way to see the pool, and the bed was facing out, and there were two doors on either side of the bed to go out. We built out the balcony here, blew it out this way, and then on either side so that it could be like a seating area and that we could have access to the pool. At one point, I was entertaining having a water slide Aber hat schon, die Stimme ist mühsam. Die Stimme von ihr ist mühsam, muss ich ganz ehrlich sagen. Installed off of my balcony into the pool, but my attorney said that's a huge liability, and I told him he was a boner killer. We redid the bedroom, and then they did this beautiful ceiling, and they put the wood up, and I didn't know what they were talking about when they were describing doing it, but I love when I'm sitting down and I look up and just see the wood. Ja, das kann auch geil, das kann auch nice aussehen, glaube ich. Das kann auch nice sein. The chaises are from Cassina, and I loved, first of all, they're felt, which is the best, and they came in all these great colors. Aber nein, so ein bisschen vom Violetten her auf Nati-Style angelehnt. Also es ist nicht so, ist auch nicht meins. Keine Ahnung, wo die ganzen Bücher so losen dort. Ja, keine Ahnung, ist auch nicht meins. So würde ich auch sagen, 1 bis 10, das 3. So of course I was torn between the green or the purple, but I decided to go with purple because I can't just be so masculine all the time. I have to remind people that I actually do have feminine qualities. So here they are, okay? This is my bed. These are never usually here, and these should probably be replaced because they're old and satin. But this is my uncle who passed away recently, so I have him close by. These are all my spiritual books, just in case I need a reminder to not be an asshole. I usually sleep on this side, but sometimes I try and shake things up because it's not really a mattress that you can flip. So there's like one big sunken hole on this side. And this is kind of my haven. This bedroom right here is pretty much all I need. Hä? Ist da der Fernseher runtergekommen? Oha, nice. Das ist noch nice, aber ja, halt Overkill. The bedroom, sometimes Terry Crews, den kenne ich. Ich weiß nicht genau von wo, ganz ehrlich, ich kenne ihn, aber Terry Crews, den kennen wir von irgendwo. Ich glaube, von einem geilen Song, kann das sein? Vielleicht falsch. Milo, wo willst du herzügeln? Also eher Stadt oder Land? Also für mich ganz klar Land. Land, Mann. Landei bin ich. Er ist ein Ex-NFL-Spieler und Schauspieler. Huch! Aber auf jeden Fall, da habe ich Filme gesehen, Terry Crews. Lost. NFL-Spieler und Schauspieler. Ja, meine, wahrscheinlich tut er singen. Lul. The family and I come down here and we hang out for the weekend. You know what I mean? We have the kids, we got parties, we got whatever. And if you want to stay the night, you just come collapse. It's no big deal. This bed was made by my good friend Nolan New. And I got to give props because he's actually been one of my design inspirations. I love Aber nein, ich muss auch sagen, auch die Wand mit der Tapete und so, also wirklich auch gar nichts. Das ist ja wirklich, bis jetzt ist noch keins gewesen, wo ich gesehen habe, sehr, sehr nice. Bis jetzt wirklich ein bisschen, ei, ei, ei. Ja. Love my wallpaper. The gold wallpaper. This is also still an office. I call this my fortress of solitude. Like Superman, I come here and it seems to be so much quieter, being above the city, and it inspires me. So this is our bedroom. John Stamos. John Stamos. Ich kenne ihn ja nicht. Ich, Right when Caitlin and I met is when I had these terrible designers come in and ruin the house. And this was one of the first things Caitlin fixed. So even before the terrible designers came in, this was a brown Ah, ja, den hab ich schon gesehen. Ich weiß nicht mehr wo, irgendeiner Serie oder so ist der mal gewesen, aber keine Ahnung mehr. Shag carpet with a giant brown bean bag Yeah, so? Here. So it was hard to get worse. Usually there's 8,000 things on her side, and then nothing on mine. Also, it's gonna look Aber das habe ich auch nicht gern. Das Bett mit den Pylonen, das ist schon nicht meins. Das finde ich auch gar nicht, das finde ich auch nicht schön. Und die Dinge da, die asiatischen Dinge da auf der Seite, oder was da so immer ist, das fühle ich auch nicht. Like a baby does not live in this house. But a baby does. A baby does live in this house, and it normally looks like just a baby lives in this house. We cleaned up for you like a first date. Another favorite part of this bedroom is our view to the valley and or even just this cute little patio we have outside. I always tell people it feels like we're like Snow White and the Seven Dwarfs living up here. It's such a fairy tale hideaway. Ja. So the bedroom. Again, it's like fairly simple. David Harbour. It's just a place to like sleep and maybe read a book Ist das der, den ich meine? And maybe do some Pilates. There's three closets over here. It's really cool. Again, they have these things where it's like you open the door and the light comes on. New York living can be kind of hard because there's Ja, das ist der, den ich meine. Das ist der von. Ist das der Vater von Stranger Things? Ist das der Vater von Stranger? Oder bin ich blöd, oder was? There's always light around. Like the city never gets Ja, jetzt sieht man ihn. Ja, es ist der Vater, das ist Gronkh. Der sieht aus wie Gronkh. Sag mal ehrlich, der sieht aus wie Gronkh, oder? Sag mal ehrlich. Dark. But these windows, I had these like blackout things put in, and I'll show you. We'll just pause and Aber bis jetzt, ganz ehrlich, ist das das schönste Zimmer. Bis jetzt ist das das schönste Zimmer, muss ich sagen. Watch the windows go down. Sometimes I'll do this all day, just up and down. Watch the windows go down. Oh wait! Oh my God! This candle. Tragedy averted. Whew. You do have to be careful about that. This is my favorite part. Okay, as you turn the corner, Shay Mitchell. Noch nie gehört. Chat. Aufklärung bitte. Hey, ich meine, sie sind gebildet mit Chat. Die ist von Pretty Little Liars. Anscheinend Schauspielerin von Pretty Little Liars. Habe ich nie gesehen, die Serie. Just be like, chink. This is my favorite part now. Walking into this bedroom. What did you call it, Chad? You're like, Serene. It's serene. This room has been truly the bane of my existence. Is it bane of my existence? Bane? Bane. There was some weird Ja, doch, ist okay. Also ist noch okay. Die Lampen füllen jetzt nicht so da oben. Die Lampen füllen nicht so ganz. Das Bett ist eigentlich noch nice. Ich hätte wahrscheinlich nicht so braun ausgewählt. Aber es geht eigentlich. Es geht eigentlich noch relativ gut klar. Der Spiegel ist auch ein bisschen Overkill von der Größe her. Ja, aber es geht noch. Es geht noch. Ja. Electrical outlet that is now covered by this big Da, das Bett ist ein bisschen wüst. Also ich finde Box Spring Bed, also da die hohen Betten, finde ich eigentlich noch nice. Die kann man schon noch machen. Picture frame that we had to work with. But we wanted it like that But too, we so it's wanted it like this too. The bed was custom. But our first purchase were these nightstands. I I love loved them. those. I sent her a picture. She bought them immediately. And then we kind of built the room around those. And But then I have to be honest. Chad was out of town. He had picked the color of those walls. Actually, we both had. And I was coming home from a trip. So I was like, "Chad, we chose the wrong color. It's Everything's brown. brown. Everything's brown. This baby's about to come any moment now." And he was like, "Just relax, calm down. You're really emotional right now. She It's is all gonna come together." And it really did. I love this chair. I remember seeing it in this hotel that I. Weird, aber okay. Honestly, I just love this chair. I don't Chair. Actually know where It's a it tough came chair. from. We don't know. It's broken. You It's, can't sit in it. Okay, so Tan France. Nice Name, Bro. Ah, ich weiß nie mehr. Ich weiß nie. Wieso kenne ich die ganzen Typen nicht? Tan France. Designer. The master bathroom Oh. is our bedroom. I wanted a large enough bed, but not too large. So let me tell you this. This is the furthest I will allow him and he will allow me to be from each other. So we chose to get a normal size bed. People, when they see it on Instagram, they make fun saying, "All that house and you chose to get a small bed." I want to be close to my husband. I like him a lot. This space here used to be a closet, like a linen closet. I wanted to be able to create a little nook, and I think this works beautifully. I love this. I spend a lot of time on this. When I'm not downstairs on my sofa, I will usually be in here. Ja, aber das habe ich jetzt auch nicht so babamäßig gefunden. Keine Ahnung. Ja, so ein bisschen steril. So just off the piano Nicole Scherzinger. Die habe ich schon gehört eben. Aber ich weiß nicht genau, singt die ja? Room is my bedroom. I have like three different comforters on my bed because I get very cold at night. I actually grew up in a really small house. Geht klar, aber das Bett ist fast grösser als sie. Huch. Aber ja, geht eigentlich klar. So I feel the most comfortable sleeping in small bedrooms, in small spaces. So I wanted it to feel like a nook and just really cozy. And there's nooks on either sides with outlets and stuff to charge your phone. There is a kind of a running theme within my house with grays, organic neutrals, keeping things really clean, or having a little bit of contrast, like my fireplace right here. This is a special marble that I found, and I just love the subtle movement Ist ein bisschen too much, oder? Within the marble. So this is my bedroom. Ah, den kenne ich. Der ist von YouTube, der Boy. David Dobrik, YouTube, TikTok. Ich weiß nicht, ob er Vine auch schon war, aber YouTube, Vlogging, Legende. My friend Reggie and my assistant now, Natalie, they interior decorated the whole place. So everything is thanks to them. I didn't give them any direction because I have no artistic vision whatsoever. And I just said, "Just make it look cool." This is my favorite part. It's my TV. I wasn't allowed to have a TV in my room growing up. Das riese Teil, ein riese Fernseher. Ich weiß nicht, ob ich so Fan bin von Fernsehen im Zimmer, aber ich glaube im Endeffekt schon. So now that I have this, it's like a complete game changer. And look at this. It's wherever. Like if I'm coming in, sometimes I'll have Natalie, my assistant, just stand and she'll know I'm coming home from a really long day. And as I'm walking in, she'll tilt it towards me as I go to my bed. And that's why it's so good, because it moves. Abgehoben, Digga. This is a really soft carpet. Usually don't allow shoes on it, but I know how Americans are. They like having shoes in all kinds of household settings. So Ja, also hier in der Schweiz, also wirklich Schuhe abziehen, wenn du reinkommst am Ort. Machen wir alle, oder? Schuhe abziehen, wenn du am Ort reinkommst. Also mache ich jedes Mal. Ich ziehe meine Schuhe immer ab, egal wo ich reinkomme. Bei wem. I'm just walking around showing you guys that I'm one of you guys. When I'm not. I was born in Slovakia. Here's my passport. This is my bed. I edit here a lot. Yeah, not much goes on in here. Also eben, ich finde das Muster auch nicht so nice. Also das ganze, das Muster, das er hier an der Wand hat, fühle ich noch nicht so. I was editing a video. Ja, wahrscheinlich, was ist am Editen? Er schneidet immer Videos. Aber safe sieht das nicht so aus, wenn er dort ein Video editet. Und er ist so angelegt, safe sieht das nicht so aus. All right, this is the master. Welcome. This view is beautiful and amazing. Zedd, Z, Zedd, kennen wir alle. DJ, Deutscher. To have, but I can't sleep if it's not completely dark. So this is saving my life right here. You can just click a button. So this is the Nice. Magic. There's a lot of amazing things about this house, but this is probably the thing that Das ist makes me the geil. Happiest. There we go. Das ist schon geil. Now it's ready for bed. So this is the master outside patio. It's a really nice place to have a coffee if you drink coffee or watch Ja, also der bis jetzt der Beste bis jetzt. TV if you don't want to watch TV inside, or have the fire outside if you don't like fire inside. This is our master bedroom. The day we moved JJ Redick. Nur keine Ahnung, wer das ist. In, this was about the point in time in the tour when I just like literally started crying because Chad? I just thought it was such a beautiful space. It's just a very zen place for us. We sleep really well back here. The bed frame is custom, and that's also Fortuny, just like the umbrellas that you guys were not allowed to touch. There's two sides of it. There's the living Schauen wir weiter. Ja, mein Zimmer von vorher. Habe ich kaum gesehen. Das war's komplett. Scott Disick. Scott Disick, auch schon gehört. Ich muss noch ein bisschen sehen, keine Ahnung. Side, and then there's the sleeping side. Have Also das sieht nicht gut aus. Man hat das Gefühl, da drunter sind irgendwo Leichen oder so. Ich fühle ich noch nicht so ganz. A custom 9 by 9 bed. And then if you notice, you don't really see where the TV is because I put a projector here and then a screen that's 12 feet pops out of the middle and nice, then ja. Creates a wall that goes all the way down to the ground. Now you have a mini cinema into your master bedroom. And when Das it's ist geil, ja. Dark, all you literally see is just a screen. Always been a dream of mine to have like my own little movie theater inside my bedroom. I'll probably do it in all houses that I ever live in. Ja, das ist eine geile Idee. Das ist auch eine geile Idee, das ist noch eine coole Idee. Aber ich will jetzt nochmal zurück hier zu Zedd. Aber auf jeden Fall mit Abstand das Geilste. Auch mit der Optik mit Abstand das geilste Zimmer gehabt. Wie ich finde. Das ist auch von der Farbe und so, passt mir das am besten. Das Zimmer, die anderen sind alle ein bisschen komisch gewesen. Also Zedd, das geilste Zimmer.